Усім привіт! Насамперед хочу подякувати усім, хто підписався на мій канал. Завдяки вам, переддень Різдва у мене відбулося справжнє свято. На каналі 1000 підписників. Неймовірна подяка вам за кожний перегляд, кожну вподобайку та теплі слова в коментарях. Ви мотивуєте робити більше та краще. І звичайно таким чином долучайтесь до розвитку україномовного ютубу. Так от, користуючись нагодою, хочу привітати вас з Різдвом Христовим. Нехай це чарівне свято наповнить ваше життя світлом, теплом та радістю. І, звичайно, принесе в нашій країні перемогу. Тому не забуваємо, саме завдяки кому ми маємо можливість жити нормальним життям, наскільки це зараз можливо. Та не переставайте підтримувати копійчиною наших захисників через відомі вам фонди або напряму на збори, яким довіряєте. Ще раз зі святами вас і наступаючим Новим роком. І запрошую вас до перегляду процесу створення арту з подарунком, який саме ви мені подарували. Буду вдячний за вподобайку під відео та підписку, якщо не зробив цього раніше. Зустрінемось у новому році. Хай щастить! To me, when I remember back, this year has been the best I had. The future looks so bright, so much life ahead with you, my friend. Every time I'm there by your side, everything just feels so right. Every minute, every second, all memories I'll keep my whole life. All memories I'll keep my whole life. She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day. But she asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful. She mystifies me, tell me what I
it time. I know that I'm not easy. This cold heart of mine